Hola, hola, hola. Hi, El Cine family. This is Lucy. I'm Critzia. You might know me from Nickelodeon's Casa Grandes. I play Margarita, a fun, really fun Cubanita hairdresser on the show, which I based off of my mom. Speaking of, I am of Cuban descent, and so I'll be reading a Cuban story. This is a very old book. And it's been passed around quite a bit. It's a traditional Cuban folklore called the Bossy Gallito, El Gallo de Bodas. And if it's okay with you, I'm gonna read it in Spanish. Érase una vez un gallito mandón que iba a la boda de su tío el Perico. Muy elegante y limpiecito andaba el gallito cuando divisó dos granitos de maíz. Amarillitos y relucientes, en medio del lodo a la orilla del camino. Ahí andaba y vio dos pedazos de maíz. ¿Qué va a hacer él? El gallito se detuvo y pensó, ¿pico o no pico? Si pico, me ensucio el pico y no podré ir a la boda de mi tío el Perico. Sin pensarlo dos veces, picó y se ensució el pico. No debería hacer eso, pero ahí está. Ah, el gallito. Más adelante vio la hierba que había al otro lado del camino. Entonces le dijo a la hierba, hierba, límpiame el pico para ir a la boda de mi tío Perico. Pero la hierba le contestó, no te lo limpiaré. El gallito entonces fue a donde estaba el chivo y le ordenó, chivo, cómete la hierba que no me quiere limpiar el pico para ir a la boda de mi tío Perico. Pero el chivo, al que no le gustaba que lo mandaran, contestó, no me lo comeré. A mí tampoco me gusta que me manden. El gallito camina, que te camina. Se encontró el palo y le mandó, palo, pégale al chivo, que no quiere comerse la hierba, que no me quiere limpiar el pico para ir a la boda de mi tío Perico. Pero el palo le contestó, no le pegaré. ¿A dónde va ahora? El gallito entonces vio al fuego que ardía entre un matorral cercano. Y le exigió, fuego, quema el palo, que no quiere pegarle al chivo, que no quiere comerse la hierba, que no me quiere limpiar el pico para ir a la boda de mi tío Perico. Pero el fuego le contestó, no lo quemaré. Otro más. Ahí está. Alabado. Andando muy apresurado. El gallito se acercó al chorro de agua y le exigió, agua, apaga el fuego, que no quiere quemar el palo, que no quiere pegarle al chivo, que no quiere comerse la hierba, que no me quiere limpiar el pico para ir a la boda de mi tío Perico. Pero el agua le contestó, no lo apagaré. Lucy, esto no te gusta, ¿eh? Ahí va, mira, mira, mira el sol. Déjame bloquearla. El gallito no sabía qué más podía hacer. De repente se fijó en el sol, que lo miraba con una sonrisa desde el cielo. Él era su amigo. El gallito siempre lo despertaba con un canto tempranito en la mañana. Sol, por favor, seca el agua, que no quiere apagar el fuego. Que no quiere quemar el palo, que no quiere pegarle al chivo, que no quiere comerse la hierba, que no me quiere limpiar el pico para ir a la boda de mi tío Perico. Ahí está el sol, sonriendo. Y el sol le contestó, con gran placer. Ay, ay, ay. Al escuchar el sol, el agua con temor dijo, ay, perdón,
yo apagaré el fuego. Y el fuego dijo, perdón, yo quemaré el palo. Y el palo dijo, perdón, yo le pegaré al chivo. Y el chivo dijo, perdón, yo me comeré la hierba. Y la hierba dijo, perdón, yo te limpiaré el pico. Y así lo hizo. Uy, qué contenta está. El gallito le dio las gracias a su amigo el sol con un largo y siguió su camino apuradito para llegar a tiempo a la boda de su tío Perico. Ahí está el tío. ¿Lo ves? Míralo. Su traje esperando al gallito. Qué lindo están todos. Y ahí están. Recién casado. I hope you enjoyed that as much as I enjoyed reading it to you. Sending you all lots of love. Stay safe, stay healthy, and just love each other, all right? Adiós.